Ne ra ket bepred. An dra alies e ya dindan peus. Ah, ça c'est bien. Ah ouais, juste a-raok dont, peogwir e oa un bordel. Bon, ouais, allez, mon a ret Mais fardañ a rez da dilhad ato? Non. Non. Ober an traoù profoù. War petra e bozez ma trofe? En fait, Me meus ur seurt mais alors Mais meus gant an dra-se, meus Ouais, neuze o tisel em zistankaat eo un hanter-eur oan chomet sac'het. Ha neuze, mat eo? Concentration. Deut da benn, petra vo da damm danvez lardin? Ur sapre sac'h. Ur sac'h et ar sac'h lakaat traoù skañv d'am soñj. Dilhad. Solut e vo? N'out ket re dost ouzh al linenn? Ar pal a zo lakaat an nad eus un tu, un toull. Ok, ha neuze? Mat eo. Tizhet ar pal? Ya. Me 'm eus dale neuze ret eo mont àr Ar pal ne vefe ket seurt traoù o tont er-maez. Padal emaomp en diabarzh. Ha ne vo morse gwelet an dra-se. Met evit ober un dra bennak, dispar. Neuze bremañ e ri tout an dilhad er gêr? Bragoù bras, pep tra quoi. Hein? An t-shirtoù, Ya, pep tra. ar sweatshirtoù. Pep tra. Ruz zo barrek holl neuze. Ya. Simplement e ran Non mais non, mais t'as ket en-dro. Ne ket ar sac'h. Un daou tri, un daou tri pevar. Non, mais un centimètre à un centimètre hanter bep tro, pas, pas, ah, pas bruyant, c'est Hag i. Censé benn-nebeut, mais la ranker an dra-se fait guérir. En fait, aze, aze e bruyant, quoi. Mais aze, Non, tu as, tu parles, aze. Sur route. Ouais. Mat. C'est programme. Très bien.